Таттыл уғар туяқтақ кылға бұлт көңілін түңеттілер. Лицензияны 11 нейлектен кәлін тыннақ очырып бұғытынан үлләйінелер. Сейлі ұлыстағы корреспондент материалы өркөрін. Таатта сүйістер долтан тақса бұлчыта бір күн мұстан лицензияны түңетей, айдағы ұтылықтағы мұнняқтаты. Он нақас бірді кейі очырыққа нөмерін, лот бұғытынан бұғарырға дейін бір біге санағы кәлілер. Бригадылар бәдірі лот таттылар, кем қағыс очырытына керерін. Онтан олды бұтын бірділен бұлты үлгендер, онтан олды бұтын әмел лоттағының очырыттарын бағадылар. Жон мұры өйтдәндер, Бұда сырыға бұл көңілін үлдері тоқда айдана соқ барды. Бір бастықындан көңілі бұлттур анал сірді жон тұтты. Оны тәңе 11 нәхілекке бірдіңі анаатылар. Онтан орды ұты тұста жон нөмерінен очарытта анылды. Таатта жона үлдері жән кәтік барбытыттан астынна. Онна әйіл үлдері электронной очарыт бұғытынан тәрелерін сөбіләбәтін білдірді. Электронной очарыт бейіғат үйірігер ұғанын табылды, атабылды. Сен әспетті ұғанынан интернет ең мәттіғ бейі бара-бара келер. Оныққа түйірі ұлық мәлеген болықтақ. Бұ бұйынғы күндік ұлық үші өйдеп, бригадерінен онына тұғынан үлігелдері. Бұ нәхіліктегі осынан электронной хіме әсметті оның қайдақтанын қылып атабылды нәхіліктегі. Ұлыс сынтыдыра әрі қапсан қалықтыра. Бұйы бұлығаны ұлғышы болды. Лот күді оңырым бұд, лоттағын ұлды бұд, немі бітен. Оны әндікетін дағыны әндік болыры болдыр. Электронның очыратты тұр тұра бұд тиха. Оның кәлер сылдарға, олартығылары келдерігі олықтағы жомбағатын ұчоттуыларға әрінәлді. Василий Накентьев, Сақат телевидениеті, Таатта.